Uçak pencerelerinin neden yuvarlak olduğunu hiç düşündünüz mü? Aslında bu şeklin arkasında hayat kurtaran bir mühendislik hatası var. 1950'lerde uçak pencereleri kareydi ve bu köşeler, uçak yükseldikçe oluşan basıncı tek noktada topluyordu. Köşelerde biriken bu yük, metalde çatlaklara yol açıyor ve bazı uçaklar havada parçalanıyordu. Mühendisler sorunu fark edince çözüm basitti. Pencereleri yuvarlak yapmak. Çünkü yuvarlak şekiller basıncı eşit, dağıtır ve gövdede zayıf nokta oluşmasını engeller. Yani bugün gördüğünüz o yuvarlak pencereler aslında bizi korumak için tasarlanmış bir güvenlik detayı.